Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Julai, 2017, bicíbbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Mongdur uttore London Hátifarar mazé aijja binna militari adde Negasong Hoitto Zongoli farar maincóre becá-becí zulum goijjé, híya baade uggúa Rohingyar alemoré dóri nigiyégói. UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee Búsidong aái baade Búsidongor ziyólor kodi ókkollói dola óiye bóliyaré hóbor faa giyé. Mongdur uttore Cáb Bazaror elakat Rohingya fara ókkolor mazé eskulot Rohingyar fuain ókkol fonná fori nofarér. Búsidongor óuror sáidor mazé asé dé Tamim mazé giyé dé 3 din age lonca mari militariye gór ekkán zolai diyél dé, héçe lac óilde ítararé wafes goijjé Rohingyar hátot. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Mongdur uttore London Hátifarar mazé aijja binna 8 baze dé tunor mazé 70 zon foijjonto Negasong adde militari ókkol góli baade alsaic gorédde Rohingya ókkol zetará aáza gorér hítararé lorai lorai dorbodor gorí félaiyé, híya baade farar mazé góliyaré uggúa Rohingyar alem muúntu foijjé dé híyanolla híbaré dóriyaré nigiyégói, zibár nam Janab Molana Nur Kodor bin Mubarek Ali. Ar híbaré dóijje dé thaimor mazé becá-becí zulum goijjé, híya baade Londongor sekengor mazé ligiyégói, ziyanolla tamam Rohingya ókkoloré duar darhás goijjé ar hás gorí Rohingyar uggúa bála alemor bútottu, híya baade Rohingyar beci dorot fikir rakíto dé héndilla bútottu dé híyanolla tamam Rohingya ókkol beci perecan óibo dé yían farattú zanaiyé. UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee Arkanot Aikkafot aái baade ehón Búsidong aiccé dé yían zana giyé. Hás gorí Búsidong aái baade ziín 9 Oktobar baade lótiyaré ar 9 Oktobaror agottú lóti bekosúr Rohingya ókkoloré dóri dóri Búsidong ziyólor mazé bon gorí raikké, héndilla Rohingya ókkollói híya baade aró oinno kodi ókkollóiyaré dola óiye bóliyaré ziyólor Thombain ziyól cáfor torfóttu hóbor niyalai diyé. Aró oinno oinno elaka ókkolor mazé ziín dukkót asé dé zaga ókkol asé, héndilla zaga ókkolor mazé yó Miss Yanghee Lee zaibo dé yían hóbor mutabek zana giyé. Mongdur uttore Cáb Bazaror elaka, 1 nomborot Rinubasa, 2 nomboror mazé Gañrator Bil, 3 nomboror mazé Lobboi, 4 nomborot Cátkainna fara, fara inor mazé yar agottú tufan óilde íbar zoriya farar bútore accíl dé femre eskul ókkol báñgi giyégói. Kessú eskul ókkol furafuri no báñgileyó kessú sáni ókkol báñgi giyégói, ziyánor zoriya aijja eskul kúille dé Arkanor mazé 1.5 mac foijjonto óiye, ehón foijjonto honó mastor nái. Ze mastor ókkol accíl híin eskul báñgi baade gílgói. Aiccé dé nái, híya baade honó takito nái dé híyan Rohingya ókkole zanaiyé. Hás gorí ekkán eskulor mazé ehón Rohingyar 300, 350, 250, 200 fuain ókkol foribólla bóliyaré eskulor mazé dakela loiyé, híya baade mastor nái dé híyanolla bóliyaré honó fonná fori nofarér ar fuainó eskulot zai nofarér. Ehón Rohingyar guragara fuain ókkolottu bilkúl eskul bondó, ziyánor zoriya tamam Rohingya ókkoloré hóbor zanaiyé dé, hás gorí eskulor din hóraf sáni berá asé, iín tóittaroré hóm gorí dibólla bóliyaré fura Rohingyaré ekkán dorhás goijjé. Yá baade eskul zodi hóm goijjá tákedde óile farar ziín estudent ókkol asé hítara luwa fe diyaré modot gorí baade guragara fuaindóre elóm cíkka gorá jari rakí faribó bóliyaré hé elekar asé dé Rohingya ókkole hoiyé. Hás gorí fara híin óilde 1 nomborot Nenubasar eskul, Cátkainna farar eskul, Gañrator Bilor eskul, Lobboir eskul. Fara iínottú modotor aros goijjé dé tamam Rohingya ókkoloré. Búsidongor óuror sáidottu asé dé Tamim mazé giyé dé 3 din age Bormar gobormentor militariye acanokot ekkán Rohingyar góroré lonca mari zolai dil dé héçe dui zon Rohingya cóhid ói gílgói, hítarar lacóre ehón hókumote niyalai diyé. Hás gorí ziyán Thombazaror uottú Gunafara asé, Gunafarar Rohingya ókkoloré gosai diyé, híya baade Rohingya ókkol miliyaré hítararé janaza fori dofon goijjé dé yían farattú zanaiyé. Yá baade aró dui zon ziínoré fúañti dóri loi accíl, hítarar honó hóbor náfa dé yían talac gorédde Rohingya ókkole zanaiyé. Ehón foijjonto ítararé ki cóhid gorí félaiyé ar hon hálotot asé, hoçé asé, yían Rohingya ókkole pakka gorí nozané dé yíanolla elekar Rohingya ókkol becá-becí perecanot asé dé yían zanaiyé. Ar hás gorí hítarallá becá becí duar aros goijjé tamám Rohingya ókkolóre. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.